Kole atu ke tau fakamāʻopoʻopo mai ki loto ni. Ko ʻene meʻa mai pē kau tangataʻeiki pātele ʻoku tau kamata. Kole atu ki ha taha ʻi he kau takui lau, fakamāʻopoʻopo mai kāinga ʻofa mo e kāinga lotu ki loto ni. Mālō. Kole atu, ko ia ʻoku ne fakahoko ʻetau fakanofonofo, ko e tangataʻeiki pātele ena kuo ʻosi meʻa mai ʻi mui, mo tokanga mai, naʻe ʻosi ʻi ai pē taimi ʻa pātele naʻe tuku atu ki heʻetau polokalama. Kole atu ki he pule ngāue ʻo Sene. Kole atu ki he kāingalotu ke nau lava mai ki loto ni kae kamata ʻetau kātoanga. Ko ia pē ʻoku kei tuʻa, mou meʻa mai ʻoku kei lahi pē ngaahi sea ʻi loto ni. Mālōlō he leveleva ʻa e mate. Kātaki atu ki he Palesiteni ke fakaʻilonga mai pe kuo tau mei maau ka tau kamata. Mālō. Tā mai ko ha fasi DJ fakamolemole. Teʻeki ai ke maau e kōmiti. Tulou, tulou, tulou. Tapu mo e ʻalamaite ki heʻetau kakapa. Hūfanga ki he laʻā tapu ʻo e ʻEukalisia kuo feia. Tapu mo e pataloni ʻo e ngaahi akoʻanga Katolika. Fakatapu atu Pātele mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he kau tauhi mo e kau pule ngāue kotoa. Tuku muʻa ke u fakatapu ki he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki heʻetau fānau ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo Sangato Sosefo. Pea ka ʻi ai ha taha ʻe ngalo, pea fakamolemoleʻi ange au. Kae ʻatā mo homou finemotuʻa fai fatongia, ke talitali kimoutolu ki he kātoanga fakamanatua ʻe 50 taʻu mālō ʻo e kolisi ʻoku tau teʻiteʻia mo vale ai ka ko Takuilau. Kole atu ki he tangataʻeiki pātele, Pātele Falakiko, ke meʻa mai ʻo tāpuaki ʻetau meʻatokoni mo fai ʻetau lotu kamata. ʻOsi ia, pea hoko atu ai pē ʻa e lea talitali ʻe fakahoko atu ia he tokoni palesiteni Tuʻivai. Mālō. Kole atu ke punake hua mai ʻetau himi, huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ua Māfimafi Taʻefetuʻukuʻa, ke hokohoko atu ai pē ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fiefia ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Taʻimālieʻanga ia ʻemau moʻui ʻi he feilaulau toputapu ʻi homau muimui. Ko eni ia e konga eni ʻemau feilaulau, ʻa hono nima ʻo e kāinga, foaki ʻemau maʻu māʻoniʻoni, mau ʻaho mahuʻinga ʻo e siava ʻo e ngaahi fatongia. Fai tāpuekina ange foki siʻi ngaahi nima kotoa pē ʻoku ʻamanaki teuteu ke fai ʻa e foaki ʻi he ʻaho ko eni. Hoko muʻa ia ʻo foaki ʻa e tuʻuloa mo e matakakano, fai ʻaki fatongia kimautolu, koeʻuhi pē ko e kolisi ʻoku mau teu ke fai ʻa hono kātoanga. Taʻu ʻe 50 mālō, fakaava ʻi he mālō. Ko ia ai, mau momoi atu kolōlia mo e fakafetaʻi ki Hoʻo ʻAfio. Fakatauange, hoko muʻa e ngaahi foaki kotoa pē ʻo e ʻaho ni, fakalāngilangi ʻataʻatā pē, mau fakafoki atu pē ki Hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa naʻa ke foaki mo kimautolu. Mau taʻimālie ai, koeʻuhi ko e hako tupu ʻo e fonua, mo hono akonekina ʻo kinautolu ko ia ko ha kahaʻu maʻa Tonga ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻoku mau momoi atu ai kimautolu ʻi hono kotoa pē, mo e foaki ʻa e ngaahi ʻofa, ʻa e tefito meʻatokoni, ʻamanaki mau toʻo ʻinasi ai. Tuku muʻa ke mau meʻa mau mālō. Fai tāpuekina ange ia ʻo tāpuaki kimautolu ʻi hono kotoa pē, ʻi he huafa pē ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō Pātele, mou fakamolemole ke fakamanatu atu pē ʻetau house rule ki heʻetau ʻapi ni. ʻOku tapu ʻaupito ʻa e mamatapaka ʻi ʻapi siasi ni, pehē ki he maʻu kava mālohi. Fakamolemole kole atu ke tauhi hotau ʻapi ni ke mālō. Ko e ʻosi pē ʻa e lea talitali ʻa e tokoni Palesiteni, ʻoku kole atu kia kinautolu ʻoku nau fakahoko e ouau ʻe kehekehe, ke mou meʻa mai ki ai kae fakahoko ia kae ʻatā ʻa e faiva tafu malaʻe ko ʻAtāni, tau sisi palamata. Mālō. I'd like to acknowledge the traditional owners of the land and may I pay my respect to the elders of the past, present, and to the future. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolutaha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e kau tangataʻeiki pātele, fale ʻo Melekiseteki mo Haʻa Foʻolongofua. Tapu atu ki he taʻahine taupoʻou, Laurentia ʻAtufila, pea mo hotau moʻui folau. ʻOatu e fakatapu, fānau, makapuna Hauʻeiki. Pea e fakatapu, Palesiteni ʻo e Kolisi Toketō Katolika ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e kau palesiteni ʻo e ngaahi ako tefito. ʻOatu e fakatapu ki he kau lahi, kae ʻumaʻā e kau pule ngāue mei he Taiosisi ʻo Sitini, kae ʻumaʻā foki e Taiosisi ʻo Palamata. ʻOatu e fakatapu, Palesiteni, kae ʻumaʻā e kōmiti, kae pehē kia kimoutolu e kau ako tutuku, Senē, kae ʻumaʻā e ngaahi vāhenga mei he ngaahi siteiki kehe. Pea e fakatapu, tulou atu pē mālie, kae ʻumaʻā Mafitu Tuʻuhangakau, kae fakafofonga atu ha lea talitali māfana. Pea ʻoku ou hūfanga atu ai he loto lelei kuo fai ke fakavaʻe ʻaki ʻa e ʻaho maʻalaʻala ko ē. ʻOku ou fiefia ke talitali kau tangataʻeiki pātele, kae ʻumaʻā kimoutolu e kau fakalāngilangi ko ē. Ko e ʻaho pē eni ia ʻo e fiefia. Ko e ʻaho malangaʻi faiva. Ko e ʻaho ke tau toleka. Koeʻuhi he kuo foki ʻa e manatu ki he kamataʻanga ʻo lau ai nimanoa e ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakaʻapaʻapa kia kimoutolu e kau paionia. Naʻa mou tofa e hala ia, koeʻuhi ke muia e toenga e kau kolisi tutuku. Ka ko e ʻaho eni ʻoku ʻoatu ai e fakaʻapaʻapa makehe maʻa kimoutolu e kau paionia, kae ʻumaʻā e kau moʻungaʻi tangata, mo e vīsone ʻo e ʻaho ko ia ʻo e tangataʻeiki ʻEpikopō Pātelesio Fīnau. He ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e ako, pea mo e kau moʻungaʻi tangata ʻo hahake, kae ʻumaʻā e kau fefine. Pea ʻoku tau taʻengālie e ʻaho ko ia. ʻIkai ha lea ia ke talitali ʻaki kimoutolu ʻi he ʻaho ko ē, ko e fakahounga pē. Pea ʻoku ʻoatu ʻaki ai e pōpoaki talamonū ke tau maʻu ha kātoanga maʻalaʻala fiefia. Pea ʻi he laumālie ʻo e ngāue fakataha, ʻo hangē ko e moto ʻoku moʻui ʻaki e ako, ke ke tapu he lau, pea ʻoku kau he lau. Leveleva e malanga, ka tau atu. Fakamālō ki he Tokoni Palesiteni ʻi he lea talitali kuo fakahoko. Kole atu kia kinautolu ʻoku nau fakahoko e ouau ʻe kehekehe, ke mou lava mai ke fai ia kae ʻatā e faiva fakaava. Kole atu ki he Taiosisi ʻo Palamata, ko nautolu ʻoku tafu malaʻe ʻi he kuata ni. ʻOsi ia pea hoko atu ʻa e komunio open, Campbelltown, pea hoko ai ʻa e ʻū komunio ko ia, ko ia pē ʻoku maau. Fakahoko leva hoʻomou ʻaitemi ʻoku fakahoko, pe ko hoʻomou tālunga, pe ko hoʻomou faiva, ko e tāpuni pē ia ʻi he faiva ko ia ʻa Takuilau. fakahoko ʻetau keke, kole atu ko ia ʻoku ne fakahoko e ouau ko ia. Mālō ʻaupito, ʻoku ou fakaafe atu ko e fanga pātele, Pātele ʻIta, Pātele ʻIta Kolomatangi, kātaki Pātele, ko eni kuo meʻa mai ke ʻomai ka fefine ʻo tutu e keke, kole atu ke tutu takinau mo ʻaofi mai teuteu ke hiva ʻetau happy anniversary. Fakaʻosi. Kātoa kau pātele Kiko, Palakiko, pea mo Taliai Hasia, kātaki meʻa mai ki maʻu ʻo mo te tākuna. Mo e kau paionia kotoa pē ʻi fale, moutolu, mo kātaki kau paionia. Fakaʻosi. Ke hiva e happy anniversary, kae puhi ʻetau keke. Uo. Tau hiva kātoa. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to Takuilau. Happy anniversary to you. Hip, hip. Hip, hip. laitā fakaʻosi eni, kātaki kau fakaafe lāngilangi ki haʻanau laitā. ʻOsi pē ko ia, pea kole leva ki he kau fefine ke ʻunuaki e ngaahi meʻa ko eni. Fakamolemole, kau fakaafe lāngilangi. Mālō siʻomou tali ʻemau fakatangi naʻe fai atu fakalāngilangi ʻi homau ʻaho ni. Ko ia. Mou kātaki meʻa mai. Mo e faʻahi ko ē. Tangataʻeiki tauhi ko eni mei Brisbane. Mālō siʻene fai fononga fuoloa mamaʻo mai mei Brisbane. Kau fakaafe lāngilangi. Ko eni meʻa mai. Ko e laitā fakaʻosi pē ko eni, ʻosi pē ko ia pea ʻoku ou kole ki he kau fefine Kolisi Tutuku, fakamāʻopoʻopo eni ʻo tuku ki he tafaʻaki, kae hoko atu ʻa e tauʻolunga kamata e kātoanga efiafi ni, ko e Taiosisi ʻo Palamata. Kātaki ko e taiosisi foki ko eni, ʻoku kau kotoa ki ai, ʻo sai pē te nau toki fakalea. ʻE tā meʻa, tā mātau fasi, kātaki. Ko ʻetau tafu malaʻe ki he hoʻatā ni, ko e Taiosisi ʻo Palamata. Ko ʻenau maau pē kole ki he sekelitali ʻa e Taiosisi ʻo Palamata, ke ne fakahoko atu ʻa e fakahā atu ʻa e fatongia ko ia ʻa e Taiosisi ʻo Palamata, Katinia Loloa. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he sekelitali ko ia ʻo e Chaplaincy ʻo Senē. Kole atu heni ki he kau pule ngāue kotoa mei he Taiosisi ʻo Palamata, mou kātaki, mou lava atu ki he matapā fakatoʻomataʻu, ʻe taki mai ai ʻetau faiva. Kole ke tā meʻa taʻi mai ha fasi ʻa Palamata. Mau heni foki pea mo homau taki, Pātele Taliai Hausia. Pea ʻoku pehē ʻemau vēkeveke pea mo e fiefia ʻa e fakafōtunga ʻoku mau ʻi ai he ʻaho ni. Kole pē muʻa tā meʻa taʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ke fakamāmāfana ʻaki ʻa e ʻaho mo e tafu malaʻe. ʻOua, ʻiuē. Ko ia. Taiosisi ʻo Palamata, moutolu kotoa pē ʻa e ngaahi komiunio, mou kātaki ʻo lava atu ki tuʻa, taki mai ʻetau faiva. Mālie. ʻAi, ʻai. God bless tonight. ʻetau moʻui lotoni mo kātaki atu ki tuʻa. Fakamāʻopoʻopo atu, Diocese ʻo Parramatta. Mo kātaki teuteu mai, pea mo e faiva tafe malaʻe ʻo e kātoanga Siupeli Koula. ʻApi ko Niukōkai, Takuilau. Hala ueʻi kae tau, ʻoua, tue, tue. Pea ko e toe hā. Kole ke maʻu pē, pea taki mai leva e faiva ʻi loto. Ko ia Parramatta, ueʻi, ueʻi mai pē ke vavevave ʻetau taimi, telia e taimi ʻo e fale ni, ke maʻu tautolu ʻo kamata vavevave mai. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Ko ia Parramatta, mou maʻu pē pea taki mai leva ʻetau faiva. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. When I got my breakthrough and I left it behind. You see, you gotta be fresh. Your sweet little tune. But you see, it's too much. But it's much less much. I know you have another woman. I'm gonna slap your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Mālō, mālō pē kuo maʻu. Kole pē heni ʻe kiʻi fakatatali pē ʻa e tā e fasi, ʻe taki mai e faiva ki loto ni, pea ʻoku taki mai ia he kau pule ngāue ʻo e Taiosisi ʻo Parramatta. Mou kātaki ʻo pasiʻi mai, ko e fānau lātaki eni, Malia ʻi Lutu, ko e fakafofonga ia e lātaki Taiosisi ʻo Parramatta. Tue, tue. ʻOua leva ke maʻu mai ki loto ʻa e ngaahi komunio. Mālie, tuʻu, teuteu faiva. Ko ia ko e kau pule ngāue eni pea mo e tekiteki ʻo e faiva, ko eni ʻoku nau lava mai. Mālō, mou kātaki hake pē ʻi muʻa ke meʻa mai ʻa e haʻofanga pehē ki he tēpile fakalāngilangi. Mālie Parramatta, ko hono ʻai ia kātoanga, tue, tue. Mālō. Tulou, tulou, mo e kātoanga mamalu ni. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he talamalu e fonua mo e lotu. Talangata Hē mo houʻeiki. Haʻa Fakaʻolunga Tonga, houʻeiki Falefā mo haʻa matāpule. Matapā Punakilangi, ko e kole pē muʻa ke tuku mai ha ngofua ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga fakaava ʻo e kātoanga Siupeli Koula Takuilau. ʻE toe tuku e vaka kae fai ha kakau ʻoku mau lele mai he efiafi ko eni. Kotoa, kotoa ʻo e ngaahi komunio mei he Taiosisi ʻo Palamata. ʻA ia ko e Komunio Malia ʻi Lotu mei Seven Hills. Kātaki ʻo pasipasi mai. Komunio e Fāmili Tapu, Mount Druitt and Blacktown. Pasipasi. Pehē ki he komunio ko ia Sangato Pātelisio mei Guildford. Komunio Sangato ʻIkenasio mei ʻEmatoni. Pea pehē foki ki he Tauhi Sipi Lelei mei Plumpton. ʻOku mau ʻi heni ko e muimui mai he vaka ʻo e taiosisi. Taki ai ʻa Pātele Taliai Hausia, ko e chaplain pea mo e taki ʻo e komunio ʻo e ngaahi taiosisi ʻo Palamata. Ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e kāingalotu ʻe nima komunio ko eni. Pea ʻoku mau ʻi heni pea mo e tekiteki ʻo Pātele Taliai Hausia. Pehē ki he kau kolisi tutuku mo e ngaahi komunio, feʻunga mo e paʻanga ʻe 15,000. Kole leva ʻikai toe fakalōloa, maʻu pē ʻa e fasi, pea fakahoko leva e fatongia. Kapau ʻoku pehē pē ʻa e haʻu ʻa e ʻuluaki tauʻolunga, fēfē ʻa e hokohoko atu? Te u fakatulou mo e takafalu, mo e ʻotu laine toputapu. Ne fetaulaki e tapa tolu, holo pē nofo he lau atu. Ne kamataʻia ʻAhoʻeitu, afe ʻi tuliki fonua motu. Tuʻu mo e tapa ʻi ʻAhau, piliote he pangai he faʻu. Teuteu ke tau folau. Mālie, mālie. ʻAi, ʻai. Hei. ʻAi, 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 ʻai. Mālie. Mālō, mālō. kātaki ʻo tuʻu maʻu pē ai, kae kau pule ngāue, tānaki mai ʻa e ʻofa kotoa pē. Ko e faiva ko eni, ko e punake ai ko Suliana Mahe. Pea ko e fānau ko eni naʻa nau toki foki mai mo Pātele mei he fononga pilikimi ki Melipoane. Mālō ʻaupito. Fakamāʻopoʻopo mai ʻetau paʻanga ke maʻu. Kole ke taaʻi mai pē foʻi fasi ke hū ʻaki e palamata ki tuʻa. Ko e lava ia e fai fatongia, Pātele Taliai, ʻofa atu Pātele ʻIta, pehē kia Pātele Falakiko. Falakiko Afu, ʻofa atu mei he Taiosisi ʻo Palamata. Mou meʻa atu ai pē ki tuʻa, mālō, lava. Fakamālō. Fakamālō atu ki he tālunga fakaava ʻa e Taiosisi ʻo Palamata. Lolotonga ko ia e fakamaau hoʻomou tekiteki, kuo maau ʻa e komunio Kemipotauni. ʻOsi ko ia, ko ia pē ʻoku komunio kuo maau, mou fakahokohoko mai. ʻOku ʻi ai mo e tālunga māfana kuo ʻosi fakahoko mai, ko e ʻosi pē ʻa Kemipotauni, pea hoko leva e tālunga māfana ko ia. Kole atu DJ tā maha fasi ʻo talitali ki he tālunga ko ia ʻa Kemipotauni, ʻosi ia hoko mai ʻa e tālunga māfana ko ia ʻa Luisa Kalauta, toki hokohoko atu ai pē. Kātaki, Kolisi Tuku, fakavavevave mai pē ʻoku taimi hotau holoni, fai pē ke vave naʻa ke loto mamahi ha ʻikai ke fai ha ʻoku ʻi taʻolo. Mou tuʻu mai vave, kae tali ʻaki e fasi ko eni ʻa Campbelltown, community Campbelltown, ʻosi pē ia pea hoko mai ai e tālunga māfana. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga e Taiosisi Paramattá naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 105,810. Feinga mai ke tau fika kātoa, faingofua e ngāue ʻa e kau tauhi paʻanga. Kole atu ke tā mai ha fasi ʻa Campbelltown, pea kole atu ki he pule ngāue ke ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻa Campbelltown. Mālō. Haʻamonga ʻoku taka fakangalongataʻa. Te u talanoa ki he utu longoaʻa, angi hono ʻea, hono ʻea fakalata, ʻūtanga ia ʻo e folau motokā. Tulou. Tulou atu. Kau kiʻi hao atu heni. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu naʻe ʻafa ki he kamataʻanga ʻo ʻetau polokalama. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke u fakahoko atu e fatongia tuʻa ni. Pātele ʻIta Koloamatangi. Ko e komunio eni ʻo Campbelltown. Komunio eni ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa e tauhi lahi, kae pehē ki he tokoni tauhi lahi. Pea ʻoku mau lele mai ʻi he foʻatā ko eni. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ko ʻemau lele mai mautolu ia ʻi Takuilau. Ko ʻemau lele mai mautolu ko e tuʻutuʻuni naʻa ke meʻa ange, ke mau ō mai ʻo fakahoko, ko e fatongia eni ʻo e komunio. Ko ia ʻoku mau lele mai ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi heni e tauhi lahi, ʻoku ʻi heni mo e tokoni tauhi lahi, mo ʻemau kiʻi fānau ʻIsileli, ko ʻemau poupou kakato ki he ngāue, mo e tuʻutuʻuni ʻoku ke fakahoko mai kiate kimautolu, Pātele ʻIta. Ko ia ai ʻa e, ko e meʻaʻofa e kiʻi kāinga Campbelltown ni, ko e tekiteki ko e paʻanga ʻe 2,000. Mālō. Kātaki kau hūfanga atu pē ʻi he kei loto malaʻe ʻa e komunio Campbelltown ni. Ko e fai pē talangofua, koeʻuhi ʻa ko e loto komunio ke fakahā atu pē ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e komunio ʻa Malia Tupu ʻImakulata. ʻI he komunio Malia ʻImakulata, ko e kau mēmipa kuo nau mamaʻo atu, pea ko e faiako, ko Lusia Petelo. ʻI he komunio Malia ʻImakulata, ʻoku ʻi ai ʻa Salesi Ramsey, ʻa ia ʻoku tufi paʻanga ko eni. Vili ʻAhio Vi, mei Holonga pē mo ia. Nunia Petelo Palenapa. Pea pehē kiate au Finau Petelo Fakaosilea. Mau kau fakataha mo e pule ngāue, mahalo siʻi fiefia pule ngāue he ne teu tauʻolunga pea ngalu ke siʻi fakahā atu. Ka ko e fai pē ʻa e talangofua ko e ʻuhinga ke fakahā atu ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e komunio Malia Tupu ʻImakulata. Mālō fakaʻapaʻapa atu. Mālō, kātaki mo pasipasi mai Campbelltown, ko e komunio foki eni ʻa e tauhi lahi ʻa ʻAositelēlia ni, ʻa e Taiosisi ʻo Senē pea mo Wollongong. Mālō ʻaupito pea ʻoku ʻi ai mo e tokoni tauhi lahi, fakamālō ʻaupito e tokoni mo e ʻofa, mālō e poupou ki he ako tā Kuilau. Tā meʻa kātaki, tā ʻi maki fasi, lolotonga ia ʻoku tau talitali ki he tauʻolunga māfana ʻa e kiʻi fefine ko fē ia. Ko eni, taʻahine ko Luisa. Kole ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu ʻi muʻa ni, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ke u kiʻi kau atu ai pē mo hū atu heni. Ko e ʻatunga ʻete siasi māvahe, ʻoku lahi e puʻi, lahi e puʻi, pea ko eni ʻoku ou kei moʻui mai pē. Ko ia ai ʻoku lahi, tokolahi heni siʻi fāmili ʻeku, te u puʻi ki he fāmili ʻeku faʻē, ʻikai ke u puʻi ki he fāmili ʻeku tamai. Taniela Palesiteni, kātaki Taniela, ke meʻa mai ki loto, pea mo Silia Kula, pea mo koe Lela. Mou tuʻu hē, ke tau tauʻolunga fakataha. Mālie. Faʻa fai pē foki e puʻi ki he Palesiteni ē, ʻa e fāmili ko, toki maʻu eni ʻa Taniela ke ne fai tauʻolunga ē, ko e fāmili ia ʻeku faʻē. ʻOku ou kole ki he DJ ke tā mai muʻa ʻa e fasi ʻa e, ʻo e ʻUpē ʻo Tiofilusi, Huni pea mo e Mapa, ʻo Lapaha, mālō. Mālō. Huni pea mo e Mapa. mo Takuilau. Lakaʻanga ia ʻo e manu laukau. Siʻi maile naʻe fiaki. Ko e tāʻolunga ko ia ʻa e Kominio Campbelltown, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2350. Mālō e lī paʻanga. Tāʻolunga ʻoku hoko ko e tāʻolunga ia ʻa e Paionia, te u tuku pē ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu ʻa e tāʻolunga ko ia. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo fai hono aofaki kae ʻatā mo e kau vaivai. Neongo pē ko kimaua ʻoku kei toe, kuo mole e ngaahi kakala lelei naʻa mau feohi mai mo ia. Kae tuku atu ke fai ha kiʻi fakamāfana pē ko e tokoni ki he palesiteni ʻo e taimi mo e kōmiti, ha tokoni ʻa e kau muʻomuʻa, pea ko ia ʻoku fai ai e fakamāfana e talanoa ʻoku ou kole fakamolemole atu ai, ngaahi tōnounou ʻoku mau lava. Ka kae fakamāfanaʻi atu kimautolu, fakamālō atu kia Pātele ʻIta, kei tuʻuaki e poupou mo e tui ʻoku mau tui ki ai, ʻo hangē ko e malanga ʻa Pātele Falakiko. Ko ʻetau ongoʻi Katolika eni, pea ko ia ai ʻoku tau takitaha kumi ʻene moʻui, tau falala pē ki he ʻOtua. Pea ko ia ko e kiʻi tāʻolunga ʻoku fakahoko, kuo fakahoko atu ia he kau paionia kimuʻa. Ko e hingoa e kiʻi taʻahine ko eni, ko e fānau tama pē ʻa e kolisi muʻa. Pea ko ʻene hingoa ko Lupepauʻu Fisilangi, pe ko Langi Fisi. ʻIlo kotoa pē ʻe Lapaha kotoa. Ka ko e fakahoko atu e tāʻolunga ko eni, taimi eni ke tau fakakakato ai hotau fatongia teuaki e kātoanga naʻa tau hūfekina. Ko ia pē, mālō. Tā mai ʻemau langi. Fangai lupe malu efiafi, mamaʻi Sīsū maʻalaki. Talanoa e touʻeiki mo e ʻaʻahi, ʻe fangu malingi mei Falelaki. Fangai lupe malu efiafi, mamaʻi Sīsū maʻalaki. Talanoa e touʻeiki mo e ʻaʻahi, ʻe fangu malingi mei Falelaki. ʻOku ne ngangatu pea ne toʻoa ʻa e pefiume ʻo Nukuʻalofa. Pea kuo seia he mokahoa ʻa houʻeiki mo e lalona. Fakatau mai ʻa ʻOpanilolo, Touʻeiki mo e Sialemo, ʻo toka e kafu ʻo e tavake toto, ki he hala muna pona ʻa Kolo. Hala tuku Tonga ʻe Mokopua, Siumafua. Kuo tāpuni mai ʻa e tāʻolunga ko ia ʻa e Kominio Sefitoni, feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 1500. Kole atu kau kolisi tutuku Takuilau, tuku muʻa e kāinga ʻofa mei he ngaahi kominio ke fakahoko ʻenau ʻofa, pea mou toki fakahokohoko mai moutolu he ʻosi ʻa e kominio. Ko e tālunga hoko ko eni, ko e tālunga ia ʻa e ongo kiʻi finemui ko eni te na fakahoko atu pē mei he Kominio ʻa ʻEnimoa. Ko u kole pē ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fakahoko mei muʻa na, kae ʻatā muʻa kiate kimaua ko e malele mai pē mei he Kominio ʻa ʻEnimoa. ʻOku mou meʻa mai pē ko e kiʻi kominio siʻisiʻi taha eni. Pea neongo ʻene tokoleka, ʻoku ma talangofua pē ki he tuʻutuʻuni hangē ko e lau ko ē ʻa e Pulengāue ʻa Campbelltown. Ko e malele mai pē ke fakafofongaʻi ʻa ʻEnimoa. Pea ko ia ko ʻema kiʻi tauʻolunga feʻunga pē mo e tola pē taha. Kole atu tā mai ha faʻahinga fasi pē fakamolemole. Mālō. Fakamālō atu ki he Kominio ko ia ʻa ʻEnimoa. Ko e tālunga māfana ko ia ʻa Luisa Kalauta, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 3155. Mālō e maʻu paʻanga. Te u tuku atu ki he Pulengāue ʻa Maleki Vila ke ne fakahoko atu ʻenau tālunga. ʻOsi ko ia pea ʻe hoko atu ai mo e tālunga māfana mei he kāingalotu Uēsiliana ko ia ʻoku kau ki ai ʻa ʻEnisila Ngungutau. Pea mo Lupeni, mālō. Mālō. Kole pē ke u fakatulou ki he ongo tangataʻeiki pātele, kae ʻumaʻā e kau fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ka kole muʻa matapā ki langi ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakameʻite mei he palokia Saint Bridget Marrickville. Ko ʻemau taʻahine tālunga ki he ʻaho ni ko Tupoutoki, pea ko e ex-student ena ʻa Takuilau eni. Pea ko ʻemau tekiteki, ko ʻemau tekiteki ko e 1500. Pea ʻoku fakafofongaʻi atu pē tauhi, pea mo e kāingalotu ʻo Saint Bridget. Talamonū atu ki he langa ngāue ʻoku fai, pea pehē ki he palesiteni, pea mo e kōmiti ngāue ʻa Takuilau. Fakatauange ke mou maʻu ha siupeli lelei ki he taʻu ni. Mālō, tā mai pē ha fasi mei lolo, please. Mālō. Siʻi lolo, vaʻinga loto mokomoko, kae siʻanga, ko e malimali katakata, ko mālō, mou ʻasi ʻo mou helana, mo e tōʻanga, siʻono faingataʻa. Lasi homau ʻofa ki he lea mo e fuʻu fakaofi e meʻa loloa hala e malu, ti ʻene tafe lanu ai pea ke hake, pea ke hifo. Ko e tālunga ko ia ʻa ʻEnimoa naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 945. Ko e mālō e paʻanga. Ko e tālunga ko ia ʻa e Paionia naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3965. Mālō e paʻanga. Ko ia pē naʻe tō haʻane kiʻi uasi, ko eni ʻoku tuku atu ʻi muʻa ni. Te u tuku pē kia ʻAnisila ke fakahoko atu ʻa e tālunga māfana ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻetau maʻu e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ko e lau tāpuaki mo lau monū ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e langa pē ʻa e fiefia ʻiate au ke u lele mai mo hoku kiʻi kāingalotu, neongo ko au pē mo hoku matāpule ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. ʻI heʻeku sio foki ki he polokalama, ʻoku fakatefito pē ʻa e ngaahi fakaafe ia ki he ngaahi kominiti Katolika. Ka ko au ʻoku ou maʻu hoa ki he Uēsiliana. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou lele pē ʻo fakahā ki heʻemau kiʻi kāingalotu, ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi kātoanga. Ko e ʻuhinga ke fakahā pē, ʻoku ʻi ai kāingalotu ʻoku ou kau ki ai, mālō ʻofa atu. Hepsiba Church mei he Tongan Parish, mālō. Tālunga ko ia ʻa e Kominio ʻo Marrickville, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1910. Mālō e paʻanga. Ko e hā hoʻo fasi ʻosi ʻave? Ngaahi kominio ko ia ʻoku mou kei toe, ko ia pē ʻoku maau, mou fakahokohoko mai. Ko Kenipela eni kuo ʻosi he tuʻa e tālunga ko ia ʻa Hepsiba. Pea ko ia pē ʻoku maau, mou fakahokohoko mai pē. Mālō. Fakalava mai e tālunga ko ia ʻa ʻEnimoa, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1045. Ko e ʻosi pē ko ia e tālunga ʻa Kenipela, mou fakamolemole, kole mai ʻa Brisbane ke fai muʻa ʻenau tālunga, ka nau siʻi lava atu ʻo teuteu ʻenau ʻaloha naiti ki ʻapō. Mālō. Brisbane, hoko mai he tuʻa ko ia ʻo Kenipela. Mālō. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki mei muʻa. Kae ʻatā mai e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke u tuʻu pē ʻo tala au ke mou ʻiloʻi au ʻeku lele mai he ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko Paea Helotu, mamata ki Vaha, manatu ʻofa ki Taʻaki mo e Aka, Savou, Fangupō. Takai fala ki Kolokakala. Ko ia ai, ʻoku ou lele mai he ʻaho ni, ʻoku loto mamahi ʻemau kominio. He kātaki naʻe ʻikai ke ʻoange ha tohi fakaafe. Mou ʻilo ko e kolomuʻa, meʻa kotoa pē fakaʻofisiolo pē ia. Ko ia ai, Naʻe toki fakahā pē hoku hoa ʻanepō he ʻosi ʻemau ako hiva. ʻO fai e kiʻi feinga paʻanga ʻa Takuilau. Pea u toki ʻilo ai pē tā ko ē ko hoku hoa naʻe ʻaho pē taha ʻi Takuilau. Ka u kohu pē au ko e kolisi tutuku ʻa Toloa, hē? Fetuʻutaki ange kau faifekau mo e kau hā ʻo Toloa, ki hoku hoa ko Taki, ʻikai, Siasi Katolika hoku hoa, ʻa foʻou ia. Pea ko ia ai ʻoku ou tuʻu ai he houa ko eni, ke tala pē kia moutolu, Takuilau, maʻu ha ʻofa lahi atu kia moutolu. Ke mou ʻilo ko ʻeku lele mai, kuo u ʻosi lele pē au mei Takuilau. He kuo u takai fala au ki Takuilau, ki he Kolokakala. Ka ko ia ai ʻoku ou fakamālō heni ki homa kiʻi mokopuna mo fonua, Louta. Hamo ʻomi pē ke fai he tauʻolunga Kenipela. Fele kau fefine tauʻolunga ia Kenipela. Ka nau tala mai pē paea, meʻa pē fai hotau fatongia. Ko eni e kiʻi taʻahine ko eni, ne fai ʻemau tauʻolunga ko e kiʻi tekiteki ko Tola pē taha. Ko ia ai ʻoku ou kole atu Takuilau kau ʻikai ke feau mo fakamolemole ange. Salomone Fangupō, ʻa ia ko e pule ngāue pē ia ʻa e Kolomuʻa, meʻa mai ki heni ʻo tulafale. Ke ʻilo e hoʻo lele mai mei Kolokakala. Ko ia pē ʻofa lahi atu. Naʻe fakalava mai ko e fakalava ʻanenai, malava e tauʻolunga ʻa Marvila ʻo ʻalu atu 2000. Fanga ʻīkale siʻenau mahiki, fanga manu leʻo ʻo e Pasifiki, ko e ʻAsia, ʻAositelēlia, Hafili, naʻa kapasia siʻi motu siʻi. Siʻi ngoue kakala ni maʻuiʻui ʻi he ʻofa. Pea pole taki ai siʻoku loto ʻo taʻengata. Taha ʻi he melie kuo u lave ai pea u lata. Pea kiʻi tāniti ʻo toe vali ʻi māmā. ʻOiki ʻeku moʻui ʻoku ne ʻofaʻi ʻi langi launa. Fakafetaʻi kelesi ko e kāpasa hoihoifua. ʻI ho huafa taloni vaikau ʻaki e ʻofa moʻoni. ʻOku taha taʻeʻafe tau tapaʻanga siʻoku loto ni. ʻOi siʻoku loto ni toki ko e matelie. ʻAuē siʻete vale ʻo tuʻa. Tauʻolunga ko ia ʻa e Kominio Malekuvila naʻe fakalava mai ia 2000, paʻanga 2000. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kāingalotu Hepisipa, Tongan Parish, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2685, mālō e lī paʻanga, mālō e ʻofa. Tamaiki Kolisi Tutuku Sangato ʻOkusitino. Ko hono hingoa ko Lātū Vaisima, ko e tauhi ʻa ʻOkusitino, naʻe tax he 1980. Pea ʻoku ʻi ai mo hono tehina, ko Sisi Fāsete, naʻe tax he 1981. Pea ko hono fakakātoa, ko e ngaahi talateu ko ē naʻa na tax ai, ʻoku na fai ia ki he kominio. Ngāue he lotu tō atu, talangofua lahilahi, ʻaho ni, Siʻi pē lele ʻa kaihaʻa kae fai, kau tatau atu. Fakalava mai ʻa e tālunga ko ia ʻa e kāingalotu Hepisipa, ʻa e kāingalotu ko ia ʻoku kau ki ai ʻa ʻEnisila, feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 3000. Mālō Lupeni e lī paʻanga. Tālunga ko ia ʻa Kenipela, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 1465. Tālunga ʻoku hoko ko e tālunga ia ʻa Brisbane, ʻe tuku ange pē ia kia Malia Kautai. Mālō hoʻomou lelei. Ko e kimuʻa ke fakahoko atu e kiʻi māfana ko ena ʻa Takuilau. ʻA Takuilau mei Brisbane ni, hangē ko e lau neongo ʻoku ʻikai ke mau kau he lau he lisi, ka ko e Takuilau ko e teke pē, ʻoku mau teke mai pē ko eni mau aʻu mau kau mai he lau he ʻaho ni. Ka kimuʻa ia, te u kole, te tau tātuʻu ʻaki leva he efiafi ni ʻemau Aloha Night ʻoku fai ki he Cabramatta Bowling Club. Paʻanga 50 ki he tikite, ʻaloha lelei taha, ko hano pale, runner up, ko hano pale. Puaka tunu, paʻanga 20 ki he tikite, uaine tolu pe nima, paʻanga 10 ki he tikite, mo e puha pia, paʻanga 2 ki he tikite. Heʻikai ke ʻi ai ha kātoanga, ʻe taʻe kātoanga ka ʻoua leva ko ʻetau tuisi. Ok, neongo ia. DJ, tanga mai ko ha fasi, he ko au ko e mohu talēniti. Mālie, vave, vave, vave ʻaupito, taimi pē ko ha fasi. Taha pe ua ʻoku mau kau he lau, feʻunga, mālō. Fakalava mai ʻa e tālunga ko ia ʻa Canberra, feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 1515, mālō e lī paʻanga. Ko e tālunga ko ia ʻa e Kominio Sangata ʻOkusitino, naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 1450, mālō e lī paʻanga. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ni ke fai atu ha, ke introduce atu ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko mautolu e Kominio Livapulu, kātaki atu pē ke u poto he lea, ko e pehē mai pē ʻemau pule ngāue ke fai e lea, ʻoku neongo pē ʻoku ou vale he lea, ka ʻoku ou haʻu mei Vainī, ʻoku ou vale he back down ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he Livapulu kotoa pē All Saints, ke mou meʻa mai ki tuʻa, kole ke tauhi, ko e palesiteni eni ʻa e Kolisi Tutuku fakakātoa, ke fai atu ʻemau kiʻi tauʻolunga, ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e mokopuna pē ia ex-student ʻa Takuilau ko Matapā. Mālō. Tā mai pē ʻa e faʻahinga fasi ʻa Livapulu. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Kominio Brisbane, feʻunga ia ʻa e Kolisi Tutuku mei Brisbane, feʻunga ia ʻa Takuilau, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1515. Fakalava mai mo e tauʻolunga ko ia ʻa Sangata ʻOkusitino, feʻunga ia mo e 1500. Mālō e lī paʻanga. Kole ʻi he faingamālie ko eni ke fakaʻosi atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻIa fakamolemole pē matapā Punakilangi kae ʻumaʻā mālie, fakafaingamālie mai ʻa Pangai ke fakahoko atu ai e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ʻa e Kominio Sangataʻa Nāunauʻia Siokimi ʻo Litikami. ʻA ia naʻe ʻi ai e ongo, ʻoku ʻi ai e ongo kolisi tutuku ʻe ua. ʻA ia ko hoku hoa ʻofaʻanga pē, pea ko ia te ne fai e tauʻolunga. E taʻahine ko ʻElisapeta Vikali ko Mavaetangi. Pea mo Tēvita Vakatā Tātola, kuo ne tō tau ʻi he fonongaʻanga. Ko ia ʻoku malava mai pē ʻi he houa ko eni ke fai hano fakafofonga. ʻOatu e tokoni ʻa e Kominio ki he feinga ʻa Takuilau ʻoku fai. Ko ia pē mālō, pea ʻoku kole DJ, taaʻi mai e fasi ko ē ʻoku nounou taha, mo omaoma taha. Mālō. ʻA Niu Kōkai. Tuʻu ke tau malava. Ko e ʻaho fiefia. Ko e ʻaho ʻo e tue. Laka ke vali tangata. He kuo ke tapu he lau. He kuo ke kau he lau. ʻAi ē! ʻAi ē! Takuilau, Katalafunga ni, ko e moto ia ʻo e akoʻanga ni, kuo fokotuʻu ke talaveahi, telia ʻa e lotu ʻoku tali ai. ʻA e mātuʻa tuʻu lakalaka taha ʻi he kuonga, monūʻia ko kitaua, totonu leva ke fakaʻaonga. Ngāue ni ʻo e fonua ni, mataʻanga ia ʻoku vave mai, tuʻu ki ʻolunga. Ko e tālunga ko ia ʻa e Komunio Liverpool, feʻunga mo 24 mo e paʻanga ʻe 1445, mālō e lī paʻanga. Tālunga hoko ko e Komunio ia ʻo Lewisham, tuku pē ki heʻenau sekelitali ke ne fakahoko atu. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa fakahohaʻa ko eni, ke u talangofua pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e tangataʻeiki pule ngāue, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Pea ʻoku fakahoko mai pē hono ʻofa ki he palesiteni ʻo e ako tutuku kae ʻumaʻā hoʻo kōmiti ngāue, ʻa e ʻofa atu pea mo e talamonū ki he fatongia ʻo e taʻu ko eni, tauange pē pea mo e ʻEiki, ke ʻeiki vaka ʻi he fatongia ʻoku hanga mai pea mei muʻa. Kae tuku pē muʻa ʻa tangataʻeiki pātele ke fai atu pē ha kiʻi ongoongo ki heʻemau komunio. Ko ʻemau komunio, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ʻoku kolisi tutuku ai e ongo mātuʻa tauhi homau komunio. Pea ʻoku kau atu ki ai pea mo hoku hoa. Ka kimuʻa atu pē ke u fakahoko atu hoku hingoa, ko hoku hingoa ko Kilistina Temalisi ʻAukafolau Mataele. Pea ko ʻeku lele mai mei he Vaisioʻata, Funga Tufuhū, Funga Keleʻamaka, Takaʻaipapa, ki he Funga Tufukafa. Pātele, ko ʻeku fokoutua mei mui, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku lahi pē mei Lapaha. Lahi pē mei Lapaha. Pea ʻoku ou pehē, ke u kiʻi fakakē ʻoku ʻi ai pē kau kolisi tutuku ʻo e Funga Tufukafa. Ka ko e, ʻikai kehe, ko e anga ia ʻo e ʻaho ni pea mo hono fiefia ko ʻetau fakakēkē pē ʻi he lotu. Pea ko e ongoongo homau komunio, Pātele, ko e anga maheni foki hangē pē ko ia ʻoku laveʻi he ngaahi komunio kuo pau pē ke ʻomai e ʻofa e ngaahi fāmili ʻo tokoni mai ki he ngaahi kavenga fakalotu. Ko e kavenga ia ko eni, hangē kuo mate ngaahi telefoni ia ʻa e ngaahi fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia toe fetuʻutaki mai, ʻoku ou laveʻi pē ko e sekelitali, ko e pule ngāue naʻe ʻi ai e tokoni mai. Ko e toenga, ka ʻoku ʻikai ke fai ai ha tuku ai vaka ka fai ha kakau, tangataʻeiki pātele. He ʻoku ke laveʻi pē ʻoku veʻe taha pē komunio tokolahi taha ko e kau uitou. Pea ko ia ko ʻeku hoa, ko e kolisi tutuku ʻe 1981. Pea ko e ʻatunga ʻene valekua, ʻoku taki kotoa mai mo e kau leka ke ō mai ʻo tokoni ki he meʻa ʻa e komunio, neongo ʻoku ʻikai ke tokoni ki he meʻa ʻa e kolisi tutuku. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau kolisi tutuku kotoa, tauange ke tau maʻu ha kātoanga fiefia he ʻaho ni. Fakamonūʻia atu e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai pea mei muʻa. Ko ia pē lea, mālō ʻaupito. Kole atu kātaki fakamolemole ko e tekiteki ʻemau tālunga, ko e tola ʻe 1000 pea kuo ʻosi ngāue pē ʻilekitulōnika foki, Pātele, ʻo ʻalu fakaʻilekitulōnika pē ia. Ka ko ʻemau ʻofa he houa ni ʻe tānaki atu pē ʻo fakalahi ke ko ia pē, mālō. Mālō. ʻOku ʻi ai e loto ni, he nau sai kakala, ʻa e siale afuhia, mo ʻene manongi ʻalā. Ke ke tuʻu ʻi muʻa ʻo papai ki he vaka taumai mo e fetuʻu ʻe siafi. Nofo ʻi he televīsone, ʻatā e manatu. Siʻi fanga ʻiesi, lotu ʻaupito, mānanga ʻi he loto, ko e fakakaukau, masani he nofo ni, ko e tuʻa e ngahau. Siʻi mafua. Tālunga ko ia ʻa e Kominio Sangataʻa na mo Soakimi mei Lidcombe, ne feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1100, mālō e lī paʻanga. Kole atu ki he kau kolisi tutuku Takuilau, kole mai e punake ke mou kātaki ʻo teuteu. Ko e kominio pē ʻoku teʻeki ke fakahoko homou tālunga, kei ʻatā pē ke kole atu ki he DJ tā mai ha fasi, teuteu ko ia ki he ngaahi kominio ʻoku teʻeki ke fakahoko, pea kole atu ki he kolisi tutuku ke mou lava ki tuʻa teuteu. Fakamolemole. Mālō. Kole ke u fakatulou. Ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakatoka ʻaki ʻa e kātoanga ʻaho ko eni. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Houʻeiki fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Fiefia ke fakahoko atu ʻa e Kōmunio Sangata Sosefo, ʻa ia ʻoku kātoi ai e kau Kolisi Tutuku Takuilau. Ko e Palesiteni Taniela Pōhahau, ko e punake Pulupulu Tamule, ko e faihiva ko Fakauō Matafe, Tuitui ʻo Tamale. Pea ko ʻemau Kōmunio, kolisi pē ua. Takuilau pē, Kuini Sālote. Pea ʻoku ou ui, ʻoku ou ʻi heni mo e kau Kuini Sālote he ʻaho ni. Kuini Sālote, meʻa ki ʻolunga. Koeʻuhi he ko ʻemau ʻalu holo ko ē he ngaahi haʻofanga, hanga ʻe he kau Kuini Sālote ʻo tāmoloki siʻi kau Takuilau he haʻofanga kotoa pē. Ko e ʻaho ni, Kuini Sālote, mou meʻa mai ki heni. Fai hotau fatongia ki he kau Kolisi Tutuku, pea mo e Palesiteni, Kolisi Tutuku Takuilau. Kolisi Tutuku Takuilau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻua. ʻOatu pē ʻemau talamonū, tauange ke mou maʻu ha folau lelei mo ha kātoanga lelei. Pea ke tokalingolingo e melino ʻa Sēsū Kalisitō ʻiate kimoutolu. Tā mai ha fasi, pea tā mai ha fasi kuo vavevave. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Kātaki fakahoko atu ai pē, ko e kiʻi tekiteki paʻanga ʻe 2000, ko e 2000 ʻoku ʻi loto ko ē. Teʻeki ke haʻu e mano ko eni, e lako ko eni, ʻalu kātoa pē ki ai. ʻIo, 2500 eni. Mālō. Pea langi mai, pea langi mai. Pea langi mai. Pea langi mai, pea langi mai, pea langi mai. Lātoli hono mafua. Pea teki faiva, kuo longolongo kātoanga. Ka fiefia ʻesau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. Toka e melino ʻi he fakataha ni, kau lotu he kelesi fungani. ʻAʻana e kolōlia mo e langilangi ke makehe pea taʻehāmai. Fakafiefia ʻesau feʻiloaki, mālō muʻa hoʻo meʻa mai. Toka e melino ʻi he fakataha ni, kau lotu he kelesi fungani. ʻAʻana e kolōlia mo e langilangi ke makehe pea taʻehāmai. Mei te pē muʻa kau fakahōifua, fakamolemole pea talaki tuʻa. He ko e loto ni fonu ʻi he fiefia, hokosia meʻa taʻeʻamanekina. Ko e ʻaho ē ʻo e pasipasi ni, ma tau fola haka ʻi he kaveinga. Pea langi mai ia. Lātoli hono mafua. Pea teki faiva, kuo longolongo kātoanga. Tau tuʻu fakataha he ʻalofi. Mālō, mālō, Kominio Pelemoa. Kole atu ki he kau Kolisi Tutuku Takuilau ʻoku nau kau ʻi he faiva. Kole atu ke mou kātoa hake ki he matapā hūʻanga ko ē, teuteu ke hū mai. He ko e fakaʻosi eni ʻetau polokalama. Pea fai mo e lea ʻa e Palesiteni, pea ka hili ia, tā ʻetau faiva. Pea toki ʻaofangatuku e pātele. Ka ʻoku ou kole atu ke mou kātoa hake ki he matapā hūʻanga hū mai ko ē. Mālō. Ko e tālunga ko ia ʻa e Kominio Louisiane feʻunga mo e paʻanga ʻe 1720. Mālō e lī paʻanga. DJ. Kole atu ke mou ʻunuʻunu ki he ongo tafaʻaki kae fakaʻatā loto hoku tokolahi kau faiva fakamolemole. Kole atu ki he DJ ke tā mai ha fasi lolotonga ko ia ʻe feʻunuʻaki ʻetau nofo ki he tā faiva. Ko e tālunga ko ia ʻa e Kominio Pelmoa naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 2765. Mālō e lī paʻanga. Tokelau Tamatangi ē. 88. ʻE tangi ana ia ʻauē. Tamatangi ē, ʻauē. ʻE piko, ʻe piko maulele. ʻE tangi ana ia ʻauē. Tamatangi ē. Talofa lava Samoa. Minoi, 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 minoi pea seloi. Masivesiva uala, oi, oi. Alo faʻa pē, pē ua loi, loi. Sui pisa meli pea seloi. Minoi, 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 minoi pea seloi. Masivesiva uala, oi, oi. Alo faʻa pē, pē ua loi, loi. Sui pisa meli pea seloi. ʻAuē, ʻapelu, pelu pē, ʻauē, tangi, tangi, ʻauē. ʻAlo loto le, tauina faʻa pē, tauina faʻa pē, pele, minoi, minoi, ē. Kole atu ki he kolisi tutuku, ko e maau pē ko ia ʻa e kau faiva, mou lava mai ki loto ni, ʻe laki fakahoko ʻa e lea ko ia ʻa e mei he kōmiti ko ia ʻa e ako tutuku Katolika, ʻe fakahoko atu ia ʻe Toketā Taliaʻuli Afeaki. Pea ʻosi ia pea toki fai atu e lipooti ko ia ʻa e palesiteni ʻa e kolisi tutuku, pea toki hoko leva e tā ʻetau faiva. Ko ia pē, mālō. Ko hoʻomou maau pē pea kātaki mou meʻa mai ki loto ni, ka fakahoko ʻa ʻetau lea, fakamolemole. Tā mai ha fasi, fakamolemole, tau talitali ʻaki. Alright, alright. kole atu ke tuku atu ʻa e taimi ko eni ko e lea māfana ia mei he tēpile ʻa e ako tutuku Katolika. Kole atu kia Talia ʻUlia Feaki. Fonua, kole atu ʻa Pātele ke mou lava mai ki loto ni, ke mou fanongo ki he lea ko ia ʻoku fakahoko. Fakamolemole. Takuilau, kole atu ke mou lava mai ki loto ni, ka toki fakahoko ʻa e lea ko ia ʻa Toketā Talia ʻUlia Feaki. Mo e fale fakakau tangata. Mo e fale fakakau tangata. Holo pē ʻa e Hauʻatea, ʻo ʻataka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e Kanolotoa, mo e fale fakakau tangata. ʻOku tala mei he faleula, mo ha malelenga fai e ngafa. Mo e tufa ʻa e Tuʻi Manuʻa, tūkunga ʻo e fetuʻutakina. Peʻi meʻa mai hoʻo pulo tuna ka fakalele lupe ʻi moʻu. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi he haʻofanga ʻeiki ko eni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki pātele, Pātele ʻIta, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Fakatapu atu ki he houʻeiki tuʻu hoko ki langi kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa kuo fai hono aofaki mei taumuʻa ʻetau kamata mei Saione ʻi he pongipongi fakahisitōlia ko eni. ʻE tuku pē muʻa ke u talangofua ki he fekau kuo ʻomai ke fai pē muʻa hano fakamālōʻia. Fakafetaʻi. Ke tau ikuna ʻa e meʻaʻofa ko eni, ko e fakamahuʻingaʻi hotau mahuʻinga. ʻE tuku pē muʻa ʻa e motuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e talamonū ʻa e tēpile kuo fatu ʻe he tangataʻeiki faifekau, Tokoni Palesiteni ʻe Pelenatita, kae ʻumaʻā e Sekelitali, Soana Sinisa, ko e moutolu e mamafa ʻetau ngāue, ko hono pukepuke ʻa fufula ʻa e fakaʻamu kuo ʻosi fai hono fai pē mei taumuʻa ʻe he siasi ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. Taʻu ʻe 20 tupu kuo hili, fai ʻa e kātoanga ʻi loto Senē ni. Naʻa ku maʻu ʻa e faingamālie ke u mātā e monūʻia ko ia. Naʻe meʻa heni ʻa e tangataʻeiki ʻepikopō, ʻEpikopō Foliaki. Pea naʻa ne meʻa mai kiate au, naʻe ʻi ai pea mo e taʻahine tāupoʻou ko ia, Karen, meʻa ʻi he tokolahi, Taliaʻuli, tau fānau, tau fānau, tautefito kinautolu toki tupu hake. ʻE nofo he ʻatamai tuʻa e motuʻa ni. Ka ko hai te ne lava ʻo makupusi ʻa e langi mamaʻo ʻa e Laumālie ʻi he siasi tau mātā ʻi he ʻaho ni. Hono ngaahi fofonga eni naʻa nau kamata ʻaki, he naʻe ʻomai ʻa Pelenatita ke ne hanga ʻo taki ʻa ʻApifoʻou ʻo fai mai. Pea hoko e tūʻuta e fakakaukau ko eni ʻia Penisimani ʻi he meʻa mai ʻa e ʻepikopō, naʻe pau leva ke fai hano fakakaukauʻi ʻo e hoko atu. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Luʻisa Aleamotuʻa, ko Matapā Punakilangi, ko Vea Matahau. Fanga kiʻi fānau eni, nau ʻiloʻi fakauō, ua tafe. Mahalo pē mo ha kiʻi tokosiʻi pē ʻi he taʻu ʻe ua tolu ʻa pē mamaʻo atu. ʻO ia ʻoku ou tuʻu ai heni, ko e tuʻu pē he tuʻa ʻo e kau saieniti, hangē ko e taku e lea naʻe fai he senituli taʻu 125 ʻo ʻApifoʻou ʻe he tangataʻeiki kātinale. Kae fēfē he ko e meʻa tatau pē ia naʻe fofonga ki ai ʻa e ʻepikopō Pātele Sio. Ne u fokoutua pē au ʻi ʻApifoʻou mo e fanga kiʻi fānau pē mei kolo, taʻu eni ʻe 56 mei ai. ʻOku teʻeki ke langa ʻa Takuilau ia. ʻE tamaiki Lapaha, ʻo ʻave motuʻa ni pea ʻoku lahi pē nofo ki Lapaha. ʻOku ʻi ai pē ʻa e siʻi ongo mātuʻa ai ko ʻAtelea, pea mo Lupe Kakau ʻi Lotomuʻa. Naʻe ʻave pē au ʻo nofo ki siʻi ai mei he kiʻi taʻu 10 ʻa pē, 11, he taimi. Pea ko e kauhala ʻe taha ʻoku ʻi ai e ʻapiako. Pea naʻe hangē pē ia naʻe ʻumiʻumi noa pē mau nofo ʻaki mautolu ia he kuonga ko ia, Pātele. Naʻe ʻi Lapaha pē ʻa e meʻa kotoa ia. ʻE kamata ai he Tuʻi Tonga, ʻa hono ui ʻo fakalave ʻa e houʻeiki ki he tui ʻa e Siasi Katolika. Naʻe ʻoatu pea mo e kau holomuʻa ki ai, pea fakahingoa pē ʻa e ʻapi ia, ʻoku teʻeki ai ha ʻapiako ia, ʻa Takuilau. ʻE talanoa fungani ia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Tā ko e fefine ia ʻoku ʻulungaanga fakamalia ʻo tō ai ʻa e hingoa. Kau tangata mo e kau fefine ʻo Takuilau. ʻO mau tēpile, mo e fokoutua ʻoku fai ʻe Pelenatita pea mo kau fefine. ʻOku ʻikai ha meʻa te mau maʻu. Ko hono ui pē, ke tau heka fakataha, ngāue fakataha, pea fakamahuʻingaʻi, ʻo hangē ko hotau tala he ʻaho ni. Fakamālō atu Falakiko, Pātele Falakiko, hoʻo tangataʻeiki ʻa Napole, naʻa mau polepole ʻaki mautolu ʻa ʻApifoʻou. Naʻe lele mai he fai e kātoanga ko ē 125, meʻa lelei pē e kau fefine ko eni. ʻE talamai he tangataʻeiki kiate au, ko e hiva ʻoku mālie Taliaʻuli, ko e fē hoʻomou nota ʻoku fai ʻaki e hiva? ʻOku ʻikai ha nota ia. Ko e anga pē ia ʻemau fononga. ʻo mau sola mautolu ki Selusalema. He mau ʻi he fonua moli kimautolu. Naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi fānau ia naʻe ako, he tapu pea mo fonua Mafi. Pea mo e kau helo e mūsika he kolo ʻeiki ko eni ʻo Senē. Kuo foaki kia Kauʻapi Foʻou, kia fonua Mafi, e fakalāngilangi ko ia, Dempsey Medal. ʻOku totonu ke tau fiefia kotoa ai, he ʻoku tau hā ki muʻa ʻi he fakafōtunga hotau fofonga ʻi he siasi, ʻi he nofo fakakolomuʻa ko eni, mo e kolo lalahi ko eni hangē ko Senē. ʻA e meʻapango foki kuo pule e taimi ia, hangē ko ia ko e ʻaho ni. ʻA ko ai foki e tohoʻanga e kuonga ko eni e tangataʻeiki pātele. Hanga he fakatotolo ko ia hotau ʻunivēsiti ʻiloa ko ia Katolika ʻi ʻAositelēlia ni, ACU, ʻa Catholic University, ʻa hono ʻohofi ko ia e artificial intelligence. Tokua ko e kuonga ni ko e kuonga fakapoto. Pea ko e kau nautolu ko ia ʻoku nau ako ko ia ʻo maʻu e maama, hangē te nau pule kinautolu. Nautolu ko ia ʻoku nau mohu ivi, nau manga mai kinautolu pea mo e ivi makehe ange ia. Kae fēfē hotau tala? ʻOku kei fakatalutalu, pea ʻoku tau kei nofo pē ai ʻo aʻu ki he mōmeniti ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻe toe fai ha hiki fonua ki ai, mei Tonga ki ʻAositelēlia pe ko muli na, mau hiki fakataha pē, pea mo hono fakamahuʻingaʻi ʻa e maama ʻoku maʻu, hono foaki mai ʻe he siasi. ʻAmusia ʻa e kuonga ko eni ʻa Takuilau, ʻoku hanga atu ke maʻu ʻa e momona ko ia ʻo e ngaahi ngāue ko ia. Hā pē e fofonga e kau tangata ko eni, ʻaho mo e pō ʻoku nau ngāue. Ngāue ʻe taʻe ai ha toe lau ha faʻahinga meʻa. Ko e ʻuhinga ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻofa līʻoa ko ia kuo nau fuesia ʻi he ngafa ko eni ʻoku tau ngāue. Fiefia fakataha pē ʻoku tau ʻi heni pea mo Hāmala, ʻoku ʻaʻahi mai mei Tonga. Tēpile ko ia ʻa Takuilau, ma fakaʻutua pehē, pea meʻa mai pē ʻa Pātele ʻIta mo Tuʻuloua ʻo ki hē. Ko e ʻuhinga ke mahino, ʻoku ʻi ai pē hoʻomou fanga kiʻi ngāue ke fai. Pea ko e anga ia ʻetau fononga. ʻOku ʻi ai pē ʻa kitautolu kuo fili ke tau ngāue. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ia ʻoku fakaʻilonga fehuʻi. Pea ko e foʻi pē ko hotau ʻatamai ʻoku tau ala ki he mīsini. Hangē ʻe pule mīsini heʻetau ngāue. ʻA e komipiuta. Pea hanga ʻe he mīsini ia ʻo fokotuʻutuʻu mai. Ka hili ange, ʻosi tala mai pē ia ke tau fakamahuʻingaʻi ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki mai. ʻOku kau fakataha ai ʻa e maama ʻo e ʻatamai, e maama ʻo e sino, ke moʻui lelei. ʻA e maama kehekehe ia ʻoku taʻefaʻalaua. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia, ko e misiteli pē ki heʻetau moʻui. ʻAmusia pē kimoutolu ko eni ʻoku toki langa hake. Pea ʻoua te mou manavahē he ko e kuonga kotoa pē kuo ʻosi fai hono tala. Ko tautolu pē ia ʻoku tau fakatōtōmui ke tau ofi ki he matavai ko ia ʻo e fai manavaʻofa. Fakamahuʻinga atu ʻa e ʻAtele, ʻoku mau kole fakamolemole atu. Mau kole fakamolemole atu naʻa pehē ʻoku mau lava ha meʻa. Tokua ʻoku mau ʻi muli ni, pea mau mālohi, pea mau ʻemau meʻa, pea mau poto, pea mau fai ē mo ē mo ē mo ē. ʻA ko e hangē ʻoku lau, ʻoku ʻi ai e tohi ʻiloa heni, e teolosia ʻiloa ʻo ʻAositelēlia ni ʻoku hā ʻi māmani. ʻA e tangataʻeiki faifekau ko John Flader. Ko ia ʻoku ne fai ʻa e tali fehuʻi ko ia he kōlomu ko ia ʻo e Catholic Weekly he uike ki he uike ki he uike. ʻAve hoʻo fehuʻi ka ne tali. ʻA e taha ʻene ngaahi tohi ko ia fakamuimui mai, ko hono fofonga ʻoku ui ko e The Final Exams. Ko e sivi fakaʻosi. Ko e talanoa fakaako, ko e taha eni ʻo ʻetau ilifiaʻanga he ʻapiako, ko e teu ko ia e fili. Pea ko e ʻuhinga e tangataʻeiki faifekau ko eni, ko e sivi fakaʻosi pē eni. Kapau te ke tō he sivi ko eni, tā ʻoku maumau taimi pē ʻetau nofo ʻatautolu ko eni, tau nofo ai. ʻA e sivi fē ia? ʻA hotau ikuʻanga. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, ʻoku ou tui pē ʻoku tau ikuna he ʻaho ni, mo fofonga fakaʻofoʻofa ʻaupito, ko hotau efiafi, ʻoku tau hanga ki ai ʻanai, tau fakataha ki ai ʻo fakamāʻopoʻopo ki ai ʻetau ngāue. Ka tau fakamolemole pē toe toʻo homou kiʻi taimi ko eni, ko e siʻi meʻa pē eni ʻoku siʻi fofonga mai ki ai e tangataʻeiki faifekau, fakahoko hotau fatongia, ka ʻoku ʻofa lahi atu. Fakamonūʻia atu ki ai e ngaahi laumālie ʻoku kei heni. Kuo nau kimuʻa atu ʻenau fononga kinautolu. Ko kitautolu ko eni, ko e fetongitongi tuʻunga pē ʻi he fonongaʻanga. ʻI ai pē faʻahinga kitautolu te tau lava atu, ʻi ai faʻahinga ʻikai ke mau lava atu, ka te tau lava fakataha pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEiki ʻofa atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala kuo ʻosi aofaki. Tuku pē muʻa ke hūfanga atu he tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Pea ka te mālie, pea ka Tuʻuhokilangi, tuku mai ha kiʻi faingamālie ki motuʻa ni, ʻe nounou ʻaupito. Kimuʻa ke fai e lea, ʻoku ou kole pē ke u ui atu e kau paionia, pe ko e kau tangata mo e kau fefine naʻa nau tā e ʻuluafi Takuilau, kātaki ʻo kiʻi meʻa mai ki ʻolunga. Mālō. Lisiate Sākopo, Loumano Talanoa, ʻAne Langi, Naite Sākopo, Mālia Haseli, Laukau Kautai, Siosi Langi, Teleisia Sikimeti, ʻIka Ngungutau, Lenti Ngungutau, ko ia ko mou meʻa mai pē, ko e kau paionia eni e Kolisi Takuilau. Ko e tau fakamanatu e Siupeli Koula taʻu 50, fakafetaʻi mālō, tau aʻusia mai ko e ʻaho ko eni. ʻI he 1975 naʻe kamata e ʻapiako he Pātele Lava ʻEnosi. ʻE kamata e ʻapiako, pea hoko atu he 76, 77, Pātele Maka Falani Tatafu. Naʻa ne hoko atu. Pea ʻi ko e naʻe ʻalu e kau Māori. Ka ko e kamata e ʻapiako, naʻe kamata pē he Sangato Mikaele, ʻi Lapaha pē. ʻA e taʻu 75, 76, 77. Toki hiki Niu Kōkai ʻi he taʻu 79, 78. Au kau ai ki motuʻa ko eni mau kamata e kalasi fitu ko Niu Kōkai. Pea ko e tangataʻeiki ko eni ko Pātele Lava, sorry, Maka Falani Tatafu, naʻa ne faʻu ai ʻa e hiva e kolisi ʻoku ui ko e Takuilau Kakala Fungani. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻosi e tā ʻemau faiva, pea ʻe lava mai ʻemau fai hiva ʻo taaʻi e hiva Takuilau, pea ko e tau ʻosi ia ʻi he ʻaho ni. Ko e mahuʻinga e ʻaho ko eni ʻoku tau kātoa ai ki Tonga, ko e ʻoku kamata he ʻi he 26, ko e Boxing Day, ʻalu ai ki he ʻaho 30, ko e Tūsite uike taha. Ka ko e ʻaho Tokonaki ko hono 27, ʻoku tau huufi ai ʻa e holo ko e Kalaniuvalu Multipurpose Centre. Ko e holo ko eni naʻe fakapaʻanga ʻoku maau ki ai, ʻo feʻunga mo e 3.3 miliona. ʻA e holo ko eni. Pea hoko atu ki ai ki he Tūsite, ʻi he uike ʻe taha, ko hono ʻaho 30, ko e huufi ia e chapel ʻa e ako, naʻe feʻunga mo e 4 kilu, ʻa e chapel ʻa e ako. Mahalo ko e kiʻi lipooti nounou pē ia ʻe lava atu, ka tau toki meʻa ki Tonga, ʻo toki fakakakato mei ai hono faikiiki. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Ko e ngāue, e ngāue ki ta māku ko e. Ka tā. Ulu, ko e atu ka. Ai, e uma. Ui, e te hikoa ko eni. ʻO mana ka lava mai. Matoku. Kātaki Pātele. ʻO Puli, kātaki Puli. Ko e teunga faiva eni ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau ʻAositelēlia, ʻe ō mo ia ki Tonga. Kole ki he Fakamalumalu atu pē ʻa e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u ngāueʻaki e talao fakakakato, fai ʻaki hotau kātoanga, ʻikai ke u toe fuʻu fakalōloa, ʻosi fakamoʻoni pē he laumālie hotau ʻaho, pea mo e teuteu ʻoku tau fai ki he kātoanga. ʻOku ou toʻo pē ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu pē ʻa e talamonū ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau folau. ʻOku ou kole pē ke mou toʻotoʻo loto pē, folofola ʻuluaki naʻe lave ki ai ʻa Pātele ʻi heʻetau misa. ʻOku ou fakaʻamu pē kau folau, ko e fofonga ia te mou meʻa atu ʻaki, ke fakafofonga kitautolu ki he taʻu siupeli 50 mālō. Ko e konga hono ua ʻoku ou fie tokanga ki ai, ko hai mo kimoutolu ke mou kātoanga māhanga ʻi he siupeli ʻo e taʻu 50, mo e siupeli ʻoku nofo ki ai ʻa e siasi, ʻamanaki ke tau tāpuni ʻaho 6 ko ia ʻo Sānuali. Ko hotau monūʻia ia. Pea ʻoku fakaʻamu pē ke fakamaliʻi ʻa e siupeli ʻo e taʻu 50 mālō ki he laumālie ʻo e taʻu siupeli ʻa eni ʻoku tau fononga ai ʻi he fungavaka ʻo e siasi, ko e taʻu siupeli ʻo e ʻamanaki lelei. Mata meʻa tou feiva ʻi he fokotuʻutuʻu ʻa e Taʻehāmai. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ʻohovale kātokātoa ʻi he laumālie ʻoku tau ʻinasi ai. Kamata ʻo hiki feilaulau ʻi Saione. Ko e toki tahaʻi kātoanga eni ʻa e ako tutuku talu ʻeku lele mai. ʻOku kehenga hono kiʻi laumālie. Meʻa ia ʻoku totonu ke tuku ki ai ʻetau tokanga pea mo ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ko ē. Tau fai ai e moeaki ʻo e taʻu siupeli ʻi ʻAositelēlia. Pea u ongoʻi ʻoku kamata lelei. Palesiteni kae ʻumaʻā e kau folau. Mou toʻotoʻo ʻa e ʻuni lelei ko ia. ʻEke ange he foha siʻisiʻi ko ia e faiako ko ē ʻa Panthers. ʻEke ange heʻene tamai, kae ʻumaʻā hono foha lahi. Anga fēfē? Vaʻinga foki ia mei he Warriors mei ʻOkalani, Nuʻusila. Anga fēfē hono fai? ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, mo tokoni mai kiate au, ke u tokoni ki he Warriors, ke nau ikuna, hangē ko e ikuna ko ia ʻa e Panthers. Teʻeki ke tali e tangataʻeiki, tali mālie naʻe fai he foha lahi. Talaange he foha lahi ki he foha ki he tokoua siʻisiʻi ko eni. Just go out there and enjoy the game. President, mou meʻa atu. Meʻa ia ʻe tala ai hotau ʻAositelēlia. Mou lava atu ʻo fiefia he kātoanga. He ʻoku hanga he siupeli fakalaumālie e taʻu e ʻamanaki lelei ʻo fakamonūʻia e taʻu siupeli he Kolisi Takuilau. Fakaʻosi ʻaki. Kole fakamolemole atu ʻikai ke lava e motuʻa ko eni ki heʻetau kātoanga. Naʻa ku fakaʻamu ai pē ko e pule motuʻa naʻe kei pule. Ko e tama foʻou ko eni ʻoku ne fakamamafa mai. Ngaahi ʻaho lalahi pehē ni e siasi kuo pau ke nofo ai ʻa e tauhi palokia. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tā mai ʻa Sepa. Koeʻuhi ko e ʻikai ko ē te ke ʻalu. Ko Pātele Kiko, ʻe meʻa atu fakafofonga kae ʻumaʻā Pātele Taliai. Pea meʻa mai leva Pātele Sepa ko homau taki, ʻai ʻetau tauʻolunga. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Pātele Falakiko, ke meʻa mai ʻo fai e tauʻolunga. Pea ʻoku ʻeke atu kia Sepa, fēfē, ʻoku ngalingali ʻoku ʻi ai ha monū he feituʻu ʻoku ke meʻa ai, ʻoku lolotonga ʻi Griffith. Talamai Pātele Sepa, kole kia Kiko ke fai ʻetau tauʻolunga, pea mo hono kiʻi ʻieteki ko e paʻanga ʻe 10,000. Ke tokoni atu ki he folau. Meʻa mai ke fai ʻetau tauʻolunga. Fakahili ia pea tau toki fakaʻosi. Mālō. ʻOfa lahi atu Palesiteni kae ʻumaʻā e kau folau. Sea e Ako Tutuku, kae ʻumaʻā Mālie, mo Pangai, Tauhi Lahi, kae ʻumaʻā ho kau tauhi. Pule Ngāue Lahi, kae ʻumaʻā ho kau pule ngāue. Sitaine Tāupoʻou. Siʻi ngaahi fofonga e ngaahi fāmili. Aʻu mai pē ki ʻaneafi. Kei fai pē tānaki mei he ngaahi loto fale ʻo e masiva. Misiteli maʻu pē kiate au. ʻOfa pē mai tauhi ʻetau Tamai ʻOtua. Ko eni ʻoku kei fai pē ʻa e vaevae manava ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ko ē. Ke puli ia. ʻI ha fāmili ʻe tuʻumālie ʻetau nofo. Ka koeʻuhi ko e houngaʻia, pea mo e ʻofa. Lava ai ke vaevae ki he meʻa ʻoku mou maʻu. Koeʻuhi ko hotau fatongia ko ē. Lotu pē mo kole ki he ʻOtua Māfimafi, siʻi ngaahi fāmili. Fakamonūʻia homou ngaahi loto fale mo e ngāue ʻoku mou fai. Kole fakamolemole atu fakafofonga, Pātele Sepa, mo Pātele Kiko, Taliai. ʻIkai ke lava fai fakalelei homau fatongia, tauhi kimoutolu. Mau falala maʻu pē ki hoʻomou ʻofa, mo hoʻomou hūfaki. Fakatauange pē ke tokoni kiate kimautolu ʻi homau fatongia ko e tauhi kimoutolu. Talamonū atu hotau ʻaho. Mou ʻalu, pea mou fiefia. Ko ia pē. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Tā leva e fasi. ʻIa, kole ki he taʻahine tauʻolunga ke meʻa mai. Fai ʻetau tā. Mālō ʻaupito. pē ʻetau hiva fai ʻaki ʻetau lotu. Mālō. ʻAi ke tau fakaʻosi. Pea fakaʻosi ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai ʻofa, ʻoku mau ʻua lolo, tomuia e kātoanga fiefia ko eni. Laumālie pē ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi hoʻo kau. Fakakaukau ē pea mo e fokotuʻutuʻu fai pē he tangata mo e fefine ngataʻanga pē. Fakafetaʻi ʻoku mau mata meʻa tou feiva, fuʻu mafi hoʻo ʻAfio. ʻIkai ke mau lamalava he ngataʻanga ʻe fakatatau ʻa hoʻo ʻofa. Ikuna e ʻaho ko eni, pea fakafetaʻi ʻoku mau ikuna pē ia ʻi he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Laumālie ʻo e fiefia, Laumālie ʻo e foaki, Laumālie ʻo e ʻofa. Fakatauange ke hoko, Tamai ʻOtua, e fakamunamuna ʻoku mau fai, langilangiʻia pē ai ʻa hoʻo ʻAfio, pea lelei ai pea mo māʻoniʻoni ange ʻa ʻemau moʻui. Kole fakamolemole kapau naʻe ʻi ai ha fakafōtunga ʻe tō ki tuʻa, ko hoʻo fānau vaivai pē. Mau hūfanga pē ʻi heʻemau Tamai, ʻikai ke ne fakaai tōnounou ʻa ʻene fānau. Fakafoki moʻui ā, Tamai ʻOtua, siʻi ngaahi fāmili ni, feituʻu naʻa nau fou mei ai, polokalama ʻo e ʻaho, ʻamanaki ke nau hoko atu ki ai. Vaihala e fonongaʻanga, ʻikai ke mau lavelaveʻiloa, lotu pē mo kole hoʻo maluʻi. Fakakakato e fatongia ko ia. Saione naʻe ʻi ai haʻo pongipongi mo hono ngaahi koloa folofola, kae ʻumaʻā e ʻEkalesia. Fai ai hono hūfanga fakalaumālie kimautolu, ke mau ongoʻi ko e fānau pē kimautolu ʻa hoʻo ʻAfio. Malia ko ʻemau faʻē, mau falala maʻu pē ki he hūfaki fakaefaʻē. Kole e hūfaki ko ia maʻa kimautolu ni hono kātokātoa, kae ʻumaʻā e palesiteni mo e kau folau kotoa pē, ʻamanaki ke nau fakafofonga atu kimautolu ki Tonga. Hūfanga atu ʻemau kole ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻI he fakatapu ko eni ʻoku nofoʻia homou ngaahi fāmili, ʻaho ni mo e ʻaho kotoa pē, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō ʻaupito. ʻapi, Kolisi Tutuku Takuilau, kilinaʻi hotau ʻapi ke maʻa. Mālō ʻaupito, tau toki mātuku. Mālō ʻaupito, mālō. Here we go. This is the remix.